Dak kareh deh. Iko lah kareh, Oda. Oda lah, Dang. Wah. Ayo tu ah. Arek dah dangku bawang nah. Tak biar lah. Iyo, biar. Dah teh. Dah ada tungguan urang. Dah lah, dah betiang, biar lah, Cang. Tunggu lah urang lu, lu. Eh. Dah tak lu gede dah. Eh. Ah, itu. Agak lama senang stek. Tu dah. Eh. Ah. Cuma lah. Ado lah urang mangaleh siko. Susah cari di jang tu kok lah ado. Mangaleh litiak ke. Kok ayam beras. Itu yang siap. Lai minum je, Pak. Iya. Aduh, urang mangaleh siko mah. Idiak amuah ni lah. Tidak ada tampak. Tidak jalan. Tidak ada cowok lalu. Tanggang, eh. Kok iyo nak balaki? Patang sudah carai laki. Ni nak laki liak. Tidak ada nampak rendang. Tidak ada rendang-rendang. Caliak eh, di apo, balado urang pos-pos. Nah. Beteri. Oi. Nah, duduak siko ah. Duduak, Cek. Turun lah, turun lah kaki. Den ambuang-ambuang ka tantang. Iyo, duduak siko. Ko ado ko panunggu siko ko. Ko mai duduak siko ah. Lah, ko namo den siko ah. Wah. Ko di bangku, ko ambiak bangku ko. Ko bayia siko. Bangku awak ambiak. Yo. Pek lah. Pek lah, tapi ko giang ka den lah. Dak masalah den lah, dak masalah den lah. Tapi tu giang ka den. Kok apo isi ko? Kok apo jadi? Mangalah preman baduo tu. Padusi nan nyo palak-palak. Iko nak den tangani kaduo ka sini. Capeklah, lebih cepat lebih baik. Jalanlah den pai siko lah, ari ujan jo. Mangapa? Amak jatuah satu lah, Mak. Lah. Mak lah, eh? Itu urusan anak-anak muda ko. Hei. Amak dak buliah jatuah satu. Danga, Mak. Ko induak-induak, mangang palak-palak nampak dari jauah. Yo, kami mintak pitih elok-elok dak muah dah. Tu kami karai lai. Ko dak tu kami lonceng ke nah. Eh, bakok biang mintak-mintak pitih. Ah, ang siko mintak-mintak pitih. Oh, weh. Yo, weh, ang sabagai preman siko. Oh, iko angku wak punyo ko dulu ngah lah. Wak punyo dulu ngah. Kuah. Wah, nampak dari apak, nampak ambek ko. Eh, dak bisa malak-malak, iko tampek wisata, ko dak ado nan punyo tu. Iyo, urang weh. Urang weh. Awih dak model itu caro dah. Manga urang gaek ko, palak-palak ko? Padusi ko? Dak ado masalah dah, Mak. Ha. Pitih ni aku dak pegek. Dak bisa dah. Tu malanggar undang-undang aja dah tu. Tanang, Bang. Biar Dedek menghadapi semua iko. Lah. Anak-anak aku kecil bagi Dedek, lah. Nah, lah. Duduklah, Bang. Biar Dedek menghadapi. Tak berani. Berani. Ah, dah nampak. Ha, ha. Ha, nampak. Ha. Ka guru ma manuntuik siko. Ha, dari guru ma baraja. Dah nampak ko. Ilmu ma nan nampak. Hop. Hop. Dah, tunggu dah. Mak, anu je lah, Mak. Awak lah nyo pagara-gara. Pokoknyo abang tenang sajo. Dak usah baragu-ragu anak-anak tu. Masalah kecil bagi ambo. Nah. Iyo, iyo, Tek. Dari abang dia. Aduh, dari belakang tu. Ah, jan takik lah. Jan takik lah, bang, awak. Dalam tas, cik, bang. Jan takik lah, bang. Jan takik. Makasih, bang. Iyo. Eh, dari ma tadi, Tek? Oh, macam salam cari teliti, tali ayam. Tu banga urang-urang tu memang palak-palak tu deh. Oh, biaso, anak-anak tu mintak pitih, cari bali rokok, balanjo, besok. Oh. Dek, oh, nyantai batino lah. Bersih. Itu. Kok dek tino gaya dek, eh? Tapi, pandai dek sidik, eh? Eh, sajak niniak ambo lah. Payahlah mancari andi-andi, lah barutang ilang-ilang kan. Kecek ndak ado den GPS. Sinan kau. Jan takuik lah, Bang, lah. Jan manggaretek lah, lah. Tadi agak takuik, tapi kini lah agak tenang. Lah agak tenang ni. Enteng lah, Bang, lah. Dah, ya, so, aduh, enteng, enteng. Cimek, Cek, mon. Cimek. Cek, indak ka babayia utang. Kipu ajo siko tu lah. Sampai ka ujuang dunia, Dek den cari ngah. Lah. Utang tarakhir ko wajib. Bara lai? Bara lai, bara 50.000. Nah, kurang baru etek ka. Ko laki baru etek ka. Pak. Utang bini apak. Dak, dak, iko dak bini den ko. Ah, bayia lai, Tek. Bayia lai. Ni iyo laki ak nah. Ah, bayia lai, Pak. Bayia lah lai. Dak ado ni. Gadang badan Apak cak, Pak. Yo kok delong, apo pinyo nak utang, Pak? Gadang nak mintak lah. Lah, apak laki etek ko kan? Iyo. Jak. Laki etek kan? Iyo. Ma laki den? Ma laki etek? Ah, bayia lah lai, jan banyak-banyak cak tu, banyak lah ngah. Itu kan lamak. Si, Bang. Utang sudah, utang, utang sudah. Si, Bang. Jan cari-cari awak lah, dak? Jan cari awak lah, dak? Abih mah lah. Kok dalam bayia utang tek ko? Kok beda-beda lo, kau tu mangawak dak ado buang apo-apo lah. Ya, sekali-sekali biaso, Tek. Lamo sekali mulai itu, Tek. Kok dak kenal dah. Den dak cinta ka Tek dah. Iyo. Jan dakek-dakek lah, ha. Risih den, ha. Yo, abang ndak cinta, awak cinta ka abang? Den ndak cinta doh. Ndak ado cinta-cinta, awak baru kenal doh. Den ndak taluko ka Tek doh. Bantuak Tek se anguih. Yo lah, yo ka abang. Den ndak bisa doh tu. Ndak, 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 pulang, pulang, pulang. Jan dakek-dakek ajo deh. Dakek awak, ah. Dakek ko dah nampok lah ko. Wah, di situnyo yo. Poleh-poleh karajonyo. Cari kama-kama nyo ndak ado doh. Di situnyo poleh-poleh. Sia lo paja tu, tu. Turuiknyo di situ tu. Pi laki nah. Urang gilo mah jantan dah padusi lah. Ngaretek awaknyo. Alah, alah rumah tanggo, Bang. Alah. Acara lah. Alah mak retek tu nah. Mau cari anu tek tu. Eh, rumah den bagak bini den ko nyo puntal tek tangan lah tahu tek. Kan nampak. Aduh. Nampak tek tadi. Eh, santiang ni pado tek, pado cilik-cilik pado itu nah. Santiang dah, Pak. Ya. Udah. Oh, jadi di siko poleh-poleh baduo, yo? Apo poleh-poleh? Ma poleh-poleh, ha? Iyo. Ko paja apo sia ko? Antahnyo tu, duduak siko, duduak siko nyo tibo lah tu, ah. Oh, lah dicari-cari kama-kama udah ko. Kironyo bapoleh di siko baduo. Etek tangguang jawab lu, Tek. Tarang ka nyo tu. Kalau nyo tuduah den bapoleh-poleh jo Tek nah. Dak level den Tek dah. Eh, dak level Tek den dah. Buruak bana paja ko salero uda ko. Dak ado salero ulun, kiko salero rancak ka mek. Cubi bakubak siko ah. Iko ah ko, anguih ah ko. Iko ah ko, bantuak urang situ lah ko ndak bolehnyo tu. Sesa manuduah se. Eh, Tek tarang ka nyo, Tek. Tek galak-galak tengah. Manga nyo galak-galak se ko. Inyo, inyo lamar ambo. Bilo den lamar ko? Ah, bilo lah. Iyolah, ado lamarnyo. Dak ado lamar, tu bilo den lamar iko yo. Babayia utang ni, Mak. Pi basuruah den bayia utang. Oh, jadi lah ado lamarnyo? Dak ado lamar, Ci. Kada tinggan je ya? Dak ado, iko lo kada nampak bantuak situ ah. Karena cinta, Bu. Ah, ni kecek udah cinta kayaknyo, Dak ado, jan fitnah-fitnah jo ka den tinju dek ka. Iyo, Nek. Kami lah acok basobok siko mah. Lah bajanji kami sahiduik samati dak ka bapisah lai siko. Iyo, mangecek juo, dak ado, dak ado, dak ado. Picayolah, Ci. Iyo, paling dak, dak ngecek itu, itu kayaknyo, nak. Dia dak ado doh, Ci, dak tanyo bana lah, ke. Oh. Iyo. Ah. Ndak ado manga baduo-duo di siko. Yo, ndak ado, kami baduo kan baduo basobok tu siko nah. Antaran kanyo lah. Angkat tu sila. Dai, dai, yo laki-laki tu, Bang, ah. Tu, Bang, ah. Yo tarang lah kanyo tu, jadi laki-lakinyo kan. Mungkin yang laki-laki tu normal lah. Mano tahu ko sekolah udah mancaliaknyo, eh. Sekolah mancaliak ko, buka lah buah lu, buka lah baju-baju lu, panduan lu, ha. Ha, dah, laki-laki ah. Sa kamu nuduah deh. Bisuak jan jadi dulu leh. Ndak. Den tampa leh ko. Maaf lah, Om. Baa kok bohong, tadi ambo babang den. Yo, yo, maaf lah, Babang. Ayolah. Maaf ini. Maaf, maaf, hari rayo minta maaf. Alah, jaleh tu. Kadang-kadang urang ko lah, duduak siko lah. Tarang lah. Kadang-kadang urang ko ingin mamacah hubungan awak, gai. Jan capek pacayo ka urang lain tu. Caliak buktinyo dulu. Ah, tu contoh ah. Jantan. Iko buktinyo ado ah. Tu jantan lah. Kan nampak kapalo dari duo sirah tu. Barondot tabuak ah. Rondot tu untuk orang. Iyo. Tu pacayo lo kanyo. Ado nan ka datang lah. Jan pacayo ka urang, pacayo lah ka laki atau ka pacar atau ka baa. Nah. Oke, kami dari Biliak Dapua, channel Biliak Dapua, mengucapkan terima kasih banyak untuk Mak Petra samo Kak Uci yang telah menyempatkan waktu untuk kolaborasi. Kolaborasi. Dan mudah-mudahan untuk kedepannyo lebih elok lah. Dan sagalo kekurangan kami mohon maaf. Dan mohon dukungan juo untuk kasadonyo bimbingan, karena kami masih bermula untuk membuat video-video ko, masih haus ilmu lah. Allah. Ya. Itulah. Oke ya, demikian tadi testimoni dari Biliak Dapua. Jadi saya Opi Trakolak dan Suci Lani ya, mengucapkan banyak terima kasih buat channel Biliak Dapua ya, yang telah bersedia, telah mengundang awak di Suci Lani untuk berkolaborasi. Kolaborasi. Ya. Semoga, mudah-mudahan channel Biliak Dapua itu semakin melejit lah hendaknyo, subscribe-nyo batambah, Amin. Kemudian viewernyo batambah ya. Tetap semangat, nah, teruslah berkarya. Ah, dari Opi Trakolak model itu, Suci ado yang ka disampaikan, Ci? Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Biliak Dapua, Biliak Dapua channel dan Opi Trakolak. Trakolak. Oke, dunsanak, demikian saja dulu. Banyak maaf kekurangan kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyolah. Dah takut lah. Dak, dak ado takut. Kini agak tenang lah. Lah nyerentek, Bang. Eh, sekali-sekali biaso. Lamo se sekali mulai itu, Tek. Wak dak kenal dah. Den dak cinta ka Etek dah. Iyo. Jan dakek-dakek lah, ha. Risih den. Iyo, abang ndak cinta, awak cinta ka abang? Den ndak cinta doh. Bantuak Etek cak itu, ang. Baa lo. Anjing, kami sahiduik samati, dak ka bapisah lai siko. Deh, jan mangecek juo, dak ado, dak ado kan. Cimo cak itu. Pacayo lo, Cimo. Iyo, kali ndak udah ngecek itu, itu kayaknyo ndak. Dak ado, iko lo mangecek kok. Iyo. Ang tarang kanyo lah. Boleh, Bang. Lu kan baju-baju anu, panduan lu kan. Ha, ha, dah, kaki ya. Sa ka manuduah se. Bisuak jan jadi dulu lai. Ndak. Den tampa lai ko. Ayo, Om. Ba Om lah tadi yang babang. Ragu sih, anak-anak jilbab lah.